أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bazı seferlerden bahsedeceğim. İlk önce Beni Esad'ın yaramazlıkları ve Ebu Selama'nın seferlerinden de bahsedeceğim. Süreyya o bir seferde ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisi ona katılmadı fakat insanları gönderdi oraya katılmak üzere bu sefere. Bu onun hikmetini ve hayat detaylarını ve ayrıca o nasıl korunmuş ve düşmanlara karşı ne kadar merhamet ve sempati duyduğunu da ortaya koyar. Bütün bunlara ışık tutulacaktır. Bu seriya Hicret'in 4. yılı gerçekleşmiştir. Bu Beni Selman'ın liderliğindeydi. Ebu Selman'ın ismi Ebu Abdullah idi ve annesi Bin Abdullah idi. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kuzeni idi. Hazreti Hamza'nın da Abdullah'ın ve çocukluk arkadaşı Hazreti Ümmü Selma onunla evlenmişti. Hazreti Ebu Selma Uhud'da katılmıştı. O yaralanmıştı. Bir ay içerisinde yarası geçmişti. Sanki o yarası iyileşmişti fakat tamamen iyileşmişti fakat hiç kimse onun yaralandığının farkında değildi. Bu seriyanın özgeçmişi Medine'de ve yaşayan münafıklar ve Museviler Uhud'un yenilgisiyle çok sevinmişlerdi. Bir kere daha akıllarından şöyle geçiyordu: Müslümanlar derhal ortadan kaldırılmalıdır. Medine'nin etrafında yaşayan kabileler Müslümanların Bedir'deki zaferlerinden çok korkuyorlardı. Ve onlar Uhud'da Müslümanlar çok yenilgiye uğramış ve eziyet çekmişlerdi. Bu nedenle Müslümanlara saldıralım ve onlara daha fazla zarar verelim diye düşünüyorlardı. Ve ayrıca onların savaş ganimetlerini yağma edelim ve ele geçirelim diye düşünüyorlardı. Daha Uhud Savaşı biteli 2 ay geçmişti ve bu kabile yine komplo hazırlayarak Müslümanlara saldırmak istiyorlardı. Beni Asad bin Huzama bu fikri ortaya atmıştı. O Neced denilen bir yerde yaşıyordu. Oranın lideri Dülayha idi. Selama bin Hüveylid bütün oradakileri bir araya topladı. Bu muhaliflerin ordusuydu ve orada bir ordu hazırlamaya başladılar. Bu muhaliflerin bir ordusuydu ve onlar ordu hazırlığına başladılar. Beni Ased'den bir
kişi Ges bin Haris bin Ömer, o kendi insanlarına sakın Medine'ye saldırmayın dedi. Bu hikmete aykırıdır dedi. Müslümanlardan herhangi bir tehlikeye veya tehdit almıyoruz. Onlar bize saldırarak bizi yağmalayıp veya elimizden bir şey almadılar. Bizim şehrimiz Yesrib'den yani Medine'den çok uzak. Ordumuzu Kureyş'in ordusuyla karşılaştırılacak olursak hiç önemi yoktur bizim ordumuzun. Kureyş Müslümanlarla uzun zamandan beri savaşmaktadır. Onlar yeniden öc alabilirler. Onlar atlarını ve develerini hazırladılar ve 300 bin askerle ayrıca yayayla onlar hazırlık yaptılar ve bir araya geldiler. Onların çok silahları da vardı. Sizin ne gücünüz var ki ancak 300 kişiyi bir araya getirebilirsiniz. Siz kendinizi kandırıyorsunuz. Siz şehirden çok uzaklardasınız ve ben korkuyorum ki siz zorluk içine düşeceksiniz. Onlar Güveys'in tavsiyesini reddettiler. Beni Ased'in Medine'ye saldıracağı haberi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e ulaştı. Velid bin Züheyr bu kabileden bir kişiydi ve o Medine'ye gelmişti. Yeğeni Zeynep'i görmek istiyordu. Tüleyb bin Ömer Vahab'ın hanımıydı. Beni Asad'ın yaramazlıklarından ve kötülüklerinden haber verdi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem karar verdi. Beni Esad Medine'ye saldırmadan önce Müslümanlar kendilerini korumak açısından onların alanına saldırmalıdırlar dedi. Hazreti Selama bin Abdülasad onu çağırdı. Ona emir vererek bu sefere çıkmasını istedi. O ben seni lider olarak atadım dedi. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bayrağı bağladı ve onun için bir bayrak hazırladı. Sen Benu Ased'in bölgesine devamlı olarak yürü, oraya gidin. Onların ordusu hazırlıklarını bitirmeden önce oraya varın ve onlara daha önceden saldırın. Ebu Selama'nın liderliği altında 150 kişi aynı kabileden Velid de orada onlara rehber olarak verildi. Bu Sirya'da sahabelerin ismi Abu Zafara bin Abu Rum, Abdullah bin Süheyl bin Amr, Abdullah bin Ekrema Amri, Atab bin Fazıl bin Amri, Akram bin Amri, Abdullah bin Cerrah Süheyl, Üseyd bin Cehal Ensari, Abad bin Beşir Ensari, Ebu Nayla Ensari, Ebu Abbas Katada bin Numan, Nazar bin Haris, Ebu Katada Ensari, Ebu Ayyaş Suliki, Abdullah bin Zeyd Ensari, Ebu Katada Ensari, Ebu Ayyaş Suliki, Abdullah bin Zeyd Ensari, Sa'd bin Ebi Vakkas, Hudeyba bin Utba, Salim Molva, Ebu Salim bin Vakkas ve Ebu Huzeyfa. Sahabeler bu yolculuğu gizli tuttular. Aceleyle normal yoldan değil, farklı yollardan o yere doğru hızla gitmeye başladılar. Bildirildiğine göre bu yolculuğa gece ve gündüz devam ettiler. Gündüz saklanıyor, geceleyin yolculuk ediyorlardı. 4 gün yolculuktan sonra dağlık olan bölgeye ulaştılar. O yer dağlık bir yer olup Kufa'ya yakındı ve orada pınarlar bulunuyordu. Müslümanlar oraya varır varmaz onların bütün geçim kaynağı olan malları ellerine geçirdiler. Saldırarak ellerine geçirdiler. Ve 3 kişiyi yakaladılar ve öldürdüler. Sonra Beni Esad'ın kampına ulaştılar ve onlar Müslüman ordusunun geldiğini haber verdiler. Sayıyı abarttılar, askerlerin sayısını abarttılar. Onlar çok büyük bir ordu geliyor dediler ve bu muhalifler arasında çok büyük korku yarattı.
Benu Esed korkuya kapıldı. Müslümanların ani saldırılarından öylesine endişe duydular ki onlar her tarafa dağıldılar. Ebu Selema kampa geldiğinde ve onların sağa sola dağıldığını gördüğünde kendi adamlarını onların peşine gönderdi. Ebu Selema onları 3 bölüme ayırdı. Bir bölüm kendisiyle beraber bıraktı bir bölümü. 2 ayrı grubu da farklı yönlere gönderdi. Ve onlara talimat vererek düşmanın peşine düştüğünüzde uzaklara gitmeyin. Düşmanlarla karşılaşmazsanız o zaman geri gelin ve onlarla beraber oturun. Ayrıca onlara talimat vererek sakın ayrılmayın, beraberce oturun, beraberce kalın dedi. Düşmanlar öylesine hızla kaçmışlardı ki Müslümanlar onların takip etmeleri mümkün değildi. Hazreti Ebu Selama bütün savaş ganimetlerini alarak Medine'ye döndü. Rehber olarak giden kişi de Medine'ye döndü. Bir gece yolculuktan sonra Hazreti Ebu Selama bütün bu savaş ganimetlerini dağıttı. Müslümanlar tarafından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in payı kendisine verildi. Rehbere de kendi arzusuna göre verildi. Geri kalan savaş ganimetleri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri arasında paylaştırıldı. Her sahabeye develer ve keçiler verildi. Onlar çok zevk aldılar ve 10 gün sonra Medine'ye döndüler. Ebu Selama'nın ölümüyle ilgili olarak şöyle yazılmıştır. Hazreti Ebu Selma verdiğim referansa göre bu tarihi kaynaklardan almıştır. Örneğin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatından olsa alınmıştır. Hazreti Selma'nın ölümüyle ilgili olarak Hazreti Ebu Selma 10 gün Seriya'da vaktini geçirdi. Medine'ye döndüğünde yaraları Uhud Savaşı'nda yaralanmıştı. O yeniden tekrar etti ve Cemaatül Ahir'de 3 Cemaatül Ahir'de vefat etti. Beni Ased'in lideri Dülaha bin Hureret bahsedilmişti. O çok cesaretli bir kişiydi. Esas olarak bir ünü vardı. 1000 atlıya bedeldi. Çok güzel konuşurdu. Bunun ışığında hicretten sonra Benu Ased'den bir delegeye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve İslamiyet'i kabul etti ve daha sonra da İslam'dan çıktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayatında yanlış iddiada bulunarak peygamberlik iddiasında bulundu. Sonuç olarak o yenilgiye uğradı ve Arap topraklarından kaçtı. Bir müddet sonra tekrar Medine'ye döndü. Hazreti Ömer'in elinden biat ederek hayatının son nefesine kadar Müslüman olarak kaldı. Katsiya Savaşı'nda katıldı ve büyük bir cesaret gösterdi. Hicretten sonra şehit edildi. Çünkü Allah-u Teala onun iyi bir sonuç kazanmasını istiyordu. Çünkü o İslamiyet'i kabul etmiş ve savaşta şehit olmuştu. Siriye'de Hazreti Abdullah bin Üneys Ensardandı ve Beni Selema'dandı. O Bedir, Uhud ve o Beni Selman'ın putlarını kıranlar arasındaydı. Abdullah bin Üneys Suriye'de belki hicretin 54. yılında vefat etti. Uhud Savaşı'ndan sonra Medine'nin etrafında yaşayanlar bu haberi aldılar. Müslümanların zayıf olduğunu düşünen ve onlara saldırmak isteyenler arasında Benu Ahyan, Halid bin Süfyan onların lideriydi. Bazı söylentilere göre onun ismi Süfyan bin Halid idi. Böylece o bir plan yaptı. Müslümanlar Uhud'da çok büyük kayıplara uğramıştır. Onun için onlara çok çabucak saldırmaları gerekir. Medine'yi yağmalayarak kendi üslerini orada kurmalıdırlar. Bu kişinin kalbinde İslamiyet'e muhaliflik bütün kanında dolaşıyordu. Çok gururlu ve kibirli bir kişiydi. Nahla'da Arafat'a yakın bir yerde ordu hazırlığı yapıyordu. Orada kendi milletinden ve etrafta yaşayanlar arasında
komple hazırlıkları yapıyordu. Kabileyle ilişkisi olanlar hepsi bir araya geldiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Süfyan bin Halid'in Medine'ye saldırmak üzere beraber bir araya geldiklerini duyunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok akıllıca bir plan yaptı. Süfyan ile mücadele edeceğine, bir ordu hazırlayıp onunla mücadele edeceğine ileriye yönelik bir plan yaptı. Ordu hazırlayıp her iki tarafta da kan akıtacağına isyankar ordunun liderlerine öldürülmesi daha hayırlı olacaktı. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu cesaretli planı için Hazreti Üneys'i çağırarak Ebu Süfyan'ın planından bahsetti ona. Ona gizlice git ve onu öldür dedi. Abdullah, ey Allah-u Teala'nın Resulü, o neye benziyor, nasıl bir kişi, bana anlatın dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu gördüğünde korkuyla dolacaksın. Onu gördüğünde o şeytanı hatırlayacaktır. Abdullah, ey Allah-u Teala'nın Resulü, ben kimseden korkmam dedi. Evet, belki durumu öyle, fakat onu gördüğünde saçların diken diken olacaktır. Muharrem'in 5'inde ve hicretin 4. yılında bu görev için yalnızca yola çıktı. Abdullah Kurna denilen yere vardığımda bu Arafat'a yakın bir vadiydi. Ben Sufyan'ı orada gördüm ve baston yardımıyla yürüyordu. Diğerleri onu arkasından takip ediyordu. Elindeki baston yaşından dolayı değildi, bu bir gelenek idi. Abdullah, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana tarif ettiği gibi ben onu aynen öyle buldum dedi. Onu gördüğümde son derece korkmuştum. Halbuki ben hiç kimseden korkmazdım. Kalbimden Allah ve peygamberi gerçeği söylemişlerdir. İkindi namazı zamanıydı. Ben eğer bu kişiyle savaşırsam belki ikindi namazımı kaçırırım diye düşündüm. Namazı kıldıktan sonra ona doğru yürümeye başladım. Benim yürüyüşüm ve başımın durumu dua ettiğimi gösteriyordu. Ona yaklaştığımda sen kimsin dedi bana. Ben Benu Haza'danım dedim. Ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ordu hazırladığınızı duydum. Ben de onun için size katılmak üzere geldim. O hiç şüphesiz tabii ki katılabilirsin ve ben Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı ordu topluyorum dedi. Onunla bir müddet yürüdüm. Tekrar onunla konuşmaya başladım. Benim tartışmama çok ilgi gösteriyordu. Sufyan bin Halid şöyle dedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şimdiye kadar benim gibi hiçbirini bulamadı. Ancak savaşçı olmayan kişileri buldu. Sonra çadırına geldi ve sahabeleri onu bıraktı dışarıda. O bana kardeşim gel buraya gel dedi. Ona yaklaştım, otur dedi bana. Onun yanına oturdum. Sonra sonuç olarak karanlık olmaya, gece çökmeye başladı. Diğerleri uyudu fakat ben ansızın ayağa kalkarak onu öldürdüm. Başını orada bıraktım. Daha yakın bir mağarada saklandım. İnsanlar bu mağaraya yakın olarak yaklaştılar ve aramaya başladılar. Fakat orada hiçbir şey bulamadılar ve oradan ayrıldılar. Bundan sonra mağaradan çıktım ve oradan ayrıldım. Geceleyin yolculuk yaptım, gündüzün ise kendimi sakladım. Sonuç olarak Medine'ye ulaştım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, senin yüzünü gördüğümde bir başarının olduğunu görüyorum. O alçak gönüllülükle, ey Allah-u Teala'nın Resulü, sizin yüzünüz daha başarılıdır. Bunun anlamı sizin dualarınız vasıtasıyla başarı kazandık. Sonra Abdullah bütün detayları anlattı. Sonra bu isyankarın başını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tanıttı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah'ın gelmesinden önce Süfyan'ın durumundan bahsetti. Hazreti Abdullah bu başarı üzerine o çok mutlu oldu ve bana bir baston verdi. Bu sizin cennette oluşunuzun bir alametidir dedi. Bunu cennette kullanırsınız. Bu baston daima Abdullah bin Üneys ile beraber idi. Onu hiç yanından ayırmadı. Onun ölüm vakti geldiğinde ailesine son arzusunun ne olduğunu bildirdi. Bu bastonu benim tabutumun içine koyun ki
o benimle aramda dursun. Abdullah bin Üneys, Medine'nin dışında 18 gün kaldı. Cumartesi günü Muharrem'den 7 gün daha kalmıştı. Sonra geri döndü. Hazreti Beşir Ahmet bu seferin detaylarından bahsederek Kureyş'in heyecanı ve Uhud'da Müslümanların yenilgisi artık gün ışığı gibi ortaya çıkıyordu. Aynı gün Beni Asad Medine'ye saldırmayı planladığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Benu Lahyan kabilesine ait insanlar Medine'ye saldırmak üzere toplanıyorlardı. Uruna denilen yerde toplanıyorlardı. Bu Mekke'ye yakın bir yerdi. Süfyan bin Halid'in kışkırtmasıyla yapılıyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok hikmetli olarak değişik kabilelerin durumunu biliyordu. Bu liderlerin güçleri ve etkileri anlamış ve bu haber gelir gelmez bütün bu karışıklıklar ve huzursuzluklar Ebu Süfyan bin Halid'in planıydı. Eğer onun durumu giderilirse Benu Ahyan Medine'ye saldırmaya cesaret edemeyecekti. O yine biliyordu ki kabilede Ebu Süfyan'dan başka etkili olan ve bu hareketi başarıya götürecek hiç kimse yoktu. Eğer o giderilirse Benu Ahyan'la mücadele etmek Müslümanlara sadece mali zorluklar yaratmakla kalmayıp bu davranış daha da kan dökmeye ve vahşete yol açacaktı. Onun için bir kişi gidip Sufyan bin Malik'i fırsat bulunca bulur bulmaz hemen öldürmelidir dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Abdullah bin Anis Ensari'yi görevlendirdi. Abdullah Ebu Süfyan'ı hiçbir zaman görmemişti daha önce. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Süfyan'ı tamamen ona tarif etmişti. Ve ona uyanık ol dedi. Süfyan şeytanın bir ta kendisidir. Abdullah bin Üneys çok marifetli olarak Benu Ahyan'ın kampına ulaştı. Onlar tam olarak Medine'ye saldırmak üzere hazırlıklarını yapmışlardı. Gece fırsatı bularak Ebu Süfyan'ın sonunu getirmişti. Benu Ahyan bunu duyduğunda Abdullah'ı takip etmeye başladılar fakat o kaçmayı başardı. Abdullah Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne geldiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onun yüzünden başarıyla döndüğünü anladı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu gördüğünde "Aflahal vechu, bu başarılı bir kişinin yüzüdür" dedi. Abdullah cevap verdi. Tevazu ile "Ey Allah-u Teala'nın peygamberi, bütün başarılar size aittir." O arada Hz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bastonunu Hz. Abdullah'a verdi. "Bu baston sana cennette destek sağlayacaktır" dedi. Abdullah bu mübarek bastonu sevgi ile ve samimiyetle korudu. Ölümü üzerine o bastonun kendisiyle beraber gömülmesini arzu etti. Böylece onun bu arzusu yerine getirildi. Dönüşünde ona verdiği bu hediyeden dolayı gösteriyordu ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kişinin çok tehlikeli bir kişi olduğunu kabul etmişti. Onun öldürülmesi halkın barışı ve huzuru için gerekliydi. Muhaliflerin Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde yaptıkları itirazlar, haşa o huzuru barışı tahrip etmişti ve o insanların kanını dökmüştü. İnsan değerleri söz konusu olunca o düşmanın ordusunu korumuş ve kan dökülmesini önlemişti. Onun için bir kişiyi öldürerek diğer insanları korumak daha iyiydi. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in düşüncesi buydu. Bugünlerde sözde dünyaya ait olan insanlar birkaç kişiyi öldürmek adına masum çocukları, kadınları öldürmektedirler. Ve ısrarla, inatla bu savaşın
icabıdır derler. Halbuki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaş durumunda hiçbir kadın, hiçbir çocuk, hiçbir yaşlı kadın, dini liderler, savaşa katılanlar, bu gibi insanlar asla öldürülmemelidir demişti. İşte bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek örneğidir ve İslamiyet'in güzel talimatıdır. Seriya Recid ile ilgili olarak çok az bir şey bahsettim. Bu uzun bir seferdir. Mersed bin Abi Mersed onların lideriydi. Onun için Seriya bin Mersed denilir bu savaşa. Daha ziyade Seriya Er-Rici olarak da bilinir. Çünkü Hicaz bölgesinde bulunan pınardan dolayıdır bu isim. İsim Viziya'dır. Mekke'den hemen hemen 17 kilometre uzaktadır ve kuzey bölgesinde yer almaktadır. Hicretten sonra 4. yılda Ebu Hişam, Ebin İshak bu Uhud Savaşı'ndan sonra 3. yıldır demişlerdi. Fethül Bari veya Buhari'de bu hicretin 3. yılında sonuna doğru gerçekleşmiştir. Araştırma bakımından Seriya Reci ile ilgili olarak bir not vardır. Buna dikkat etmek gerekir. Bu ilginçtir. Araştırmacılar için çok ilginçtir. Onun için burada bahsediyorum. Buhari de dahil olmak üzere Seriya Reci ve bunlar karıştırılmıştır. Bazı biyograficiler buna ışık tutmuştur. Sık sık biyograficiler Seriya Reci'nin tarihiyle ilgili olarak bazen bunları karıştırırlar ve hicretten sonra 4. yıldır derler. Biyograficiler buna ışık tutmuşlardır. Onlar hicretten sonra 4. yıl Hubeyb bin Hazreti Zeyd Mekke'de tutulmuştu. Mekkeli insanlar onu hapise atmışlardı. Mübarek ay sona erdiğinde her ikisini de öldürmüşlerdi. Bu biyografi yazarlarının ifadeleridir. Bunun üzerinde daha da düşünmek lazım. 4 mübarek ay, bunlar Zilkade, Zilhacce ve Muharrem, bunlar üçü devam ede gelmektedir. Muharrem'den sonra gelen öbür ay, Muharrem'den sonra gelen Recep ayıdır. Seriya 3 mübarek ayda bunlar geçtiğinde 4. mübarek ay gelir. Eğer bu Seriya seferin 4. yılında olmuşsa mübarek ay başlamıştır derler. Bunda mantık yoktur. Bu mübarek ay değildi. O zaman onları hapiste tutmanın bir anlamı yoktur bu kadar uzun olarak. Çünkü Mekkeliler öçlerini almak istiyorlardı ve onları derhal öldürmek istiyorlardı. Onları gereksiz olarak hapiste tutmanın, bu kadar uzun olarak hapiste tutmanın anlamı neydi? Ayrıca onları beslemek, onları mali olarak beslemek de yine bir sıkıntıydı onlara. Tarihçiler ve biyografçiler bu seferden sonra 4. yıldı derler. Fakat bu soruyu sormamışlardır. Şimdi burada mübarek ay meselesi ve onların uzun süre hapiste tutulması meselesinde doğru değildir. Fakat biz bütün bu söylentilerin veya hadislerin doğru olduğunu söyleriz. Onlar uzun süreden beri hapiste kalmışlardı. Bunun tarihiyle üzerinde düşünülmesi gereken bir şeydir. Birçok tarihçiler ve biyografçiler tarihle ilgili olarak çok az bilgi verirler. İbn-i Sa'd en iyi tarih kitapları arasındadır.
İbni Hişam da dahildir. Seriya Riciz'in tarihi hicretten sonra 3. yıl. İbni Hacer meşhur müfessir, Buhari'nin müfessiri Fethül Bari de bununla ilgili olarak şöyle ifade kullanmıştır. Bu olay hicretin 3. yılının sonuna doğru olmuştur. Muhavivül Dünya yine güvenilen kitaplar arasındadır. Bunun için en güvenilir tefsir Şevval'in son günü ve hicretin 4. yılı gerçekleşmiştir. Çünkü hicretin 4. yılının sonlarına doğru Hz. Zübeyir bin Hubeyb şehit edilmiştir. Bu şehadet Medine'ye ulaştığında bu tarihler daha önem kazanmıştır. Her neyse Allah Teala en iyisini bilir. Seriya'nın özgeçmişi şöyledir. Bununla ilgili olarak Seriya, Üneys, Benu Sufyan öldürülmüştü. Bunun sonucu bu kabile çok kızgındı ve öc almıyordu. Ve gece gündüz nasıl öc alabiliriz Müslümanlardan? Bu nedenle bazı insanlar, bu kabilenin insanları Benu Azar'a ve Kare'ye gelerek onlar en güzel okçulardı. Azal kabilesi başka birinin koluydu. Azer bin Deç'e yakındı. Kara kabilesi de yine Deş'e ayeti. Beni Lehyan onlara Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gidin ve ondan ricada bulunun. Size bazı kişileri göndersinler ve böylece İslamiyet'in yayılması onlar vasıtasıyla daha kolay olacaktır. Ben çok ümit etmekteyim ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bazı sahabeleriyle birlikte başka kişileri de gönderecektir. Sahabeler, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabeleri size geldiğinde onları Mekkeli Kureyşlilere verin. Onları satsınlar ve böylece elinize geçen paradan da ve Mekkeliler onlara saldıracak ve böylece bizim öcümüzü almış olacaklardır. Bundan da sizin payınızı veririz. Bu çok büyük bir plandı. Ezel ve Kara delegasyon şeklinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldiler. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, İslam bizim kabilemizde çok bilinen bir dindir. İnsanlarınızdan bazılarını bizimle gönderin. Onlar İslamiyet'e hizmet etmek görevini yaparlar. Bu dönemde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem 10 kişiyi hazırlayarak koşullu olarak Medine'nin etrafını ve orada yaşayanları araştırarak bilgi topladı ve şimdi bu delegeler 10 gece onları Sahih Buhari'de 10 sahabeden bahsedilmiştir. 7 isim yazılmıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, Asap bin Sabit ve diğerleri de Mersed bin Ebi Mersed lider yapıldı onlara. Hazreti Müslim Maud şöyle diyor. Hicretten sonra 4. yılda Azal ve Garat iki Arap kabilesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e temsilciler gönderdi. Bu kişiler tamamen İslami bilgilerle donatılmıştır. Onlar geldiklerinde bunların arasında oturur ve İslamiyetle ilgili bilgilerini ve bilgi alışverişlerini yaparlar demişti. Bu Benül Ahya'nın, bu İslamiyet'e son derece düşmanlığı olan Benül Ahya'nın bir yaramazlığı ve planıydı. Onların amacı bu temsilciler Müslümanları kendi kasabalarına götürdüklerinde onlar öldürülmeli ve Ebu Süfyan bin Halid'in öldürülmesiyle ilgili olarak öçlerini almalıdırlar. Azal ve Ankara bu temsilciler, böylece onlar söz vermişlerdir ve bu nedenle de onlara büyük bir mükafat sözü verilmiştir.
Azel ve Kara temsilcileri, onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gönderilmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek ricada bulunmuşlardı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara güvenerek 10 Müslümanı gönderdi. İslamiyet'in talimatları ve prensipleri onlara öğretilmelidir. Ve sonuç olarak inşallah bunlardan gelecekte bahsedeceğim. Bugün bir kere daha özel Allah Teala'nın yolunda hapise atılanlar için dua istiyorum. Sadır Lajna çok büyük bir zorlukta ve orada hapistedir ve diğerleri de bulunmaktadır. Onlar da hapiste yatmaktadır. Onlar için özellikle hepsini için dua ediniz. Hepsi kurtulsunlar. Allah Teala'nın yolunda Pakistan'da hapiste olanları ve ayrıca Filistin halkı için dua ediniz. Durumlar biraz daha gelişiyor gibi görülüyor fakat tekrar kötülüğe gidiyorlar. Bu İsrail hükümeti çok inatçı olarak الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله